Ratu. Yén puniki wicara sampun. Oh, aku sisian makejang. Ya, kau. Adin né kau bilang. Nggih, nggih. Mangkin. Cincin semakin dikontang aslinya nang sing nawang pasang. Eh, Nyai sisian, sisian, Nyai ngajak makejang. Mai tulung, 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 lo. Tulung imbok lo, mai. Lihat ini. Saya. Ini bapak tawang. Mai, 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 lo. Dap, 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 padéwék kanyi tangkil, lo. Tulung, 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 tulung. Nah, tulung, tulung, mémé, mai, lo. Duh, jenap. Sapuniki wicara Ratu, Dé Rai. Merasa kekes-kes tangkah titiang Ratu. Jegég-jegég liak senapan. Siap, Nyi. Pakai kéné, ha? Hah? Nyi, si Pak Gembrong. Kok petang Nyi naik? Jangan diganggu dia. Tumbén jani di senapan ada liak semeng tuh kok. Udah nyi macam-macam. Yén kéné belik-belik sisio di senapan. Begitu ngoyong jadi ini. Onyang kok. Kéngkén, kal matur. Kal matur nyapa sih? Kéngkén nyi Luh. Nah, bumi, titiang. Ini, sing apa? Sing apal, sing apal ya, Nén. Apa orangnya? Oh, lén ucapnya tuh. Singe, Ibu, tiang jagi masang KB. Ampun, napi mawinan Ratu nguéh titiang makasami, durus titiang picayang, kéto. Nono, wodok ing sayung liak cenik, oh, gitu. Eh, iya, mémé anyi ajak makejang. Apan katibéning lara sira ki buta. Mapan mémé jani katibéning lara, apa nyai nawang lu? Terus kapandung sulun sira Sang Prabu. Nah. Mangké sigra-sigra cihna wakana kunang kawisayan. Nah, mapan padaksinan mémé suba kaplaiban, jani mémé ngidih tulung tekén nyai. Oleh akan awak termuhun. Ida yang kebiasaan nyai né. Luwes manyudi menadi sekarang di karang liak. Nah, dadi apa nyai bisa? Ruk kokono karang geni raja. Abot tang rare ini mula rakarangon padaksinan geni patih mertio kuno matiang ni patih. Nah, kemon ke Kediri Raja. Abot itu rare ini pekengken. Kaya apa? Kéngkén. Nah, kéngkén nyi nyak pesing, matur nanyi naik. Aduh, anyang-anyang aja. Wah, yan mangkana sigra-sigra, amet di kandang lukutu. Sira lukutu beparaya kupareng lawan ingane. Nah, jani suba alih tongos yang ini, dibilang bucu, dadi apa ji bisa? Reheng pangliakannya. Bangun ya, lo. Sigra! Nah, pang kéto, Benyi. Kéné baktin sisian dulu. Saja bener, Mo. Cina yang baktin ring yang sinuhun. Oh, gelis. Dewi Ratu Sungsang, pangrangsul akan tenang. Wak Pajro. Wak Pajro pangastu dadi lawan yang sinema. Wapun sampun pasarira nuntun. Udah. Anu liak masih wong lawan Ratu. tanggung sederhana. Suara. Nah, pakéto suba lo. Kamah-kamahan mbokné. Selepeng-selepeng layahné lo. Tengkleng-tengkleng batisné. Oh, sulat salat siung. Bareng-bareng, Mo. Ada bisa nyibi dadi kelinci. Bilang benang dah. Nadi. Omet kunang waduh. Yon itu. Gigi macan. Jak uwuk jagat Sri Raja lo. Matiang, matiang Patih Mercukuna lo. Jak pejahang sebatat waton. Nyén ada tepuk nyén di jalan di urung ah, matiang lo. Lati kemaru di kanang sini. Walau cukup. Yuang Durga Dewata. Urang Siwani. Motor makan itu ya. Oh, tulung, tulung. Nah, tulung, tulung, bébé jani lo. Cinayang, cinayang baktin ngiring sesuunan ya. Nah. Bengkel coba niang uwuk jagat Sri Raja pada di kesileman lebu pada di peguyangan warang. Matiang Patih Mercukuna lo. Nah, wuh, jani mémé ngrastiti pejalan lo. Orang pasimu utara kota di tanah maju. Nah, main, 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 ini kepada diri angin ini, Ratu. Nah, do nyai nyenyap jadi liap, suang banget.